Oh, pining abang prekjak lo. I love Taralangso pusitame biponlo jo. Ajo langmepik ladak ta. Jo. PSC, banking, SSC, lapen all Assam government jobs. Hey guys, non abang nelitum gate nangpar-elo, Taralangso gate pusitame dei, baba. Si nangkelepo, lapen ke nelitum hadak direct nelitum Terang mate Jengkha zonal along masi nelitum humri damphitpo. Lasi nanglang non dei. Kardom. Oh. Dei. Kardom. Nanglitum abang kopi akam lo dak, sai abang, ah? Nelitum abang ke dak ke ne transport ahin. Mane la pass pa bonai hai. Hei. Mane la ningkan isi pen ephong pu. Jo. Anu hai. Ladak abang ke Jengkha, Jengkha zonal hadak abang Jengkha lo, ladak abang Dongka lo. Dongka lo ma nangtum? Dongka lo. Solo kedo thakthang the pu. Thangthe non nangke, bisa. Mesen pu nangphuso se aje pu. Kardom sir dei, kardom. Alangli la sir lo lapen Jengkha zone along pen amei phulo sir. Achun bang. Sir, tangte pini an abang ke nini an lo mate 2 tarik lo mati dei, amat kedo thakthang the pu la rat aphan pachinidun tha. Aphrangsi kardom lo dei. Aphrangsi ning arongpiklo, ingdeng 48. Ladak Riso Nimso Rong Aje Taralangso along kepadopon labangso katalon abang ke pining abang ke kedamtang aningkan asonsi alir acham ta asap trek muchot. Lapen riso ejang kachetong aphai kadokave ta pining abang ke mesen. Lapen la Terang along do-an, la havar Terang atum do-an pusitame pining abang kachetong-er aphai si ke-ong lo kadokave. 56 ahavar amei atum pining la ingdeng 48 abang ke Taralangso along nangchetong dolo. Lasi la 48 angbong si nelitum Jengkha havar amei atum ta isi anu aphai abang ke ladak rodunpo. Pining aningkan lethot pusitame pu alangli abang nangdunlo. Chini het tang nelitum nangdun lapelo ani dirpo le. Hai. Kedo thangthe pu, reng mesen lo pining. Mesen, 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 thangthe, thangthe. Aleng mai koson lo, mi exam lo. Mesen, mesen. Pining college pen si ong lang mati dia. Asap so kabuji ong chet. Wow. Amatsi kecho kejun kedo kethak kadokave abang ke sung ke sunglo sita la-an sungpik kali. Sita abang ke la me lang asapso, me abang katora do, lapen lang abang asapso katora do. Pen kaprek kaprek kesung abang si, si sana betul lagi kesung do ye, ta hala pe than delo ma. Kadokave mesen lo ning arong pen le do kadokave. Bang 108 ra. Oh, kali, oh, bang 108 aphai nelitum dak si tonglo. Amatsi kadokave aphan ta la Rong Aje along nangdun an. So, nelitum pen chenglok, sarpi sarpo, so jang lagi nang parpan mata nelitum Jengkha havar amei pen abang ke, la ingdeng 48, bitang ke tengok kardom po jilo. Kardom dei. Thank you, sir. Tha chetong dolo, nom lo. Ih, nangtum chinilo, nang same YouTuber lo, kardom. Tha chetong dolo pining ingdeng 48 Karbi Youth Festival along same chetong lo. Handsome pik. Karbi traditional pen na. Chetong pik. Abang ke Dongka Terang lo. Ke kan charli lo yo. Tha chetong dolo nijirpo, mane Timung sang. Kardom. Pining ingdeng 48 Karbi Youth Festival along same chetong nangliphan ta. First time. कृपया ध्यान दीजिए। Koson la ni ke? अब थोड़ी ही देर में सिंगमिर्जिंग स्टेज और सिंगमिर्जिंग के स्थान पर दोमाही का प्रतियोगिता शुरू होने वाला है। धन्यवाद। Lapen kedon marli atum non abang ke nelitum jo nijirpo pen Timung sangho pensi nelitum humri dampo lapen ke neli aphi kedo abang ke Terang tin kedo-an kave an abang ke ladak si ke kan kacharli ponbompo. Mane ke kan kacharli athai lo. Lapu abang ke Terang tin mane Terang kedo-an kave an abang ke ladak si ke kan kacharli lo. Non abang ke Domahi ke kan kacharli atum lo. Lapen ke nijirpo aphan chetong lok lo, kardom. Pakka bo? Pakka, manga. Pakka, non sinai lela. Dei, kalau bante nangtum Terang eh. Nai lo ma ya. Koson nangtum Terang mena? Sonapur. Sonapur. Wah, nang lo boy kan than manga. Kali. Ikan than manga. Jo, Domahi, Domahi kan lo dei la. Jo, Mehe kan charli angsai detlo. Pu pusitame chetong loklo. Photo pi kalam bai dak All Karbi Anglong kachetong adim lo dak bai monit kedo-an kave an abang. Si jirpo ta chetongpi. Karao so ikan edi dum ya. Karao. Karao di. Laga kopi aterang lo yo. Kulat lo labang, kulat. Dak pele uthai pon nang ho de. Lang pon nang don marli atum. Le dak pon nang lang no. Kaprek kaprek akulat lo yo. Pining abang lapusi kulat nangbirong lo. Ningkanvang kebi adim abang bidamdetlo. Yo. Sunamun ikut. Ji. Apo hotel do. Hotel amen. Okay, nelitum kulat mate dukan. Dukan pasi pupu. Kulat kebi adim. Nalathu abang lo, lathu abang ke ya. Helipad kedam nathu. Di kelang bo. Helipad dam nathu lo. Kaprek kaprek adukan lo. Kala phak-ok ya. Phak-ok e ko-an lo ili ne? 350, 350 ma. Ba, 350 an lo di. Andar sopik ne. Ta nang bo anta. Nang, lapuan ile. Oh, nang pade ya, hirjume dolo. Non abang ke West Karbi Anglong pen dukan nangbi dunji pu angsar lo Ingleng sang. Di. Kenang ya thang de bo nang, kenang me-o bo. Oh, nang. Mixture kati ar pang lo di nang. Nang thelo choro lo. Hirjume dolo, dodun pamena dei. 100 toka pa, oh, mimi pinang po, po, kemesen po. Tidak do. Lapu abang exhibition na. Chuk, kaprek kaprek do. Non abang ya pini abang ke lutpet un-edet po. Kaprek kaprek adim dolo di. Lapen la abang eno thengpilo, rai tum thengno, no tan mang hala ta kedampo non. Kopi lo dampo? Lakpiklo. Taralangso jongsi kovai di pote lakpik. Labang ke Longvi Chedu aklam no. Acha tai no ladak abang ke. Lasi don marli atum non abang ke nelitum nothengpi pusitame dambomlo. Keng pen lok de kedam. Mane special hoi nelitum abang ke. Di ya. Special hoi. Special pik an nelitum abang ke kedam. Keng mansi dam. Mane poisa pi pensi dam nangpo pi lo di. Lo thangthe bo paka bo. Paka si. De. Non abang ke kelepo yo. Abang ke pining ning arong klang ahormu ketheklong abang ke yo. Pining lethot 48 Karbi Youth Festival adim abang ke yo. Dustbin pusitame mesen sen yo. Color pilep yo. Pe sarpi color mane Karbi a-color hedi. Lapen ke ilitum along chethangnei nothengpi la Karbi Heritage Tower pu adim along abang ke ne nangpaklang ponpo, ninung lo dei jo. Jo. Ninung si dolo. Hala daksi nelitum kedampo non. Si kele ta kelepo non jo. Pining abang ke yo prek chek, prek chet ason theklonglo. Yo. Ghora amade lo sai kachethap ajat dolo non abang. Ta nelitum chethapthe he. Jo, arleng ke-ong non evening bomlo, mate arni kangsam bomlo, vang bompo. Jo, ha? Ni? Pining abang lang mesen non jo, Himonto pen Doctor Tuliram Ronghang, mate sar kehai. Nanglitum banghini si photo pacherop si jo kimi bi. Lang mesen alam dak pining abang. Lang mesen nangthek lo lata. Jo ongpik an jo. Jo netum nai par si ke-ong nang jo nai par. Jo. Tar krai lo lasonsi. Jo lapu abang ke jo Karbi kibu kirip ketheng. Side lo pu tang ha. Pu bale abang. Lapu abang ke jo. Jo. Lapu abang ke jo. Karbi atum hedi. Kaprek kaprek athai ta dolo. Jo, beleng, cotton, nopak, hak, jo. Kaprek kaprek dopik lo. Alam lo, laso line abang ke lason lo jo. Lasi don atum hala tar krai titi ason thotsi jo. Non abang theklong loklo, Purka Baideo ta do jo, actress. Purka Baideo anta tar ponkok di. Thot chetong thulok lo, arnam kimi ason lo, kardom sir. Sir, mana chetong lo? O sir, la rat teman pachini ta pining labangso ingdeng phlikep ra nerkep KYF mate Karbi Youth Festival arong aji alam thak tha. Oi, neli amohet ta kaprek si delo ta ningjelo, ta ningje thulipo. Riso Nimso Rong Aje pining ke ingdeng phlikep ra nerkep lo jo. Lasi isi kachelar, isi ning arong kachelar abang theklong abang lahelo. Non abang ke pini ke kecheng arni lang mati. Kecheng arni lang. Puvoiphit seta nangtum theklong lo jo kelang abang dopik. Aphrang aphrang, ningkan kethom aphrang lason theklongle. Kecheng arni ke monit ingap le titi. Seta pining aningkan, chuning aningkan ta lo, pining ta lo. Kecheng arni pen ta kelang abang ke chinit me. Lasi lake isi ning arong alam lo, lasi choningri thu le thot lo. Nangtum ansose ta itum la lun kan barim kachepate along ansose ardi nangpidun aphan choningrilo. Lapen non kevangji atum aphan choningrilo, itum dak kadokave ta kedo kethak kecho kejun kachepangthirji aphan abang kenangsot, lasi lahai aketer ke-er an abang ke itum abang dak khangra ta bi-etlo jo. Akeng kam tin dolo. Oh, dak si warna. Oh, akeng kam tin ta dustbin dolo, khangra bi-etlo, lasi lahai keter ke-er an abang ke dak si war nangpo. Kachepangthir nang ta itum lo, arong aje along ardi kechipi itum lo, lasi kadokave ta itum lo. Lasi kaprek ardi nangpi lo, lasi kadokave ta hala arpu kedeng aphansi choningrilo. Choro lo sir. Abang ke Longmirjeng achatai lo. Non abang ke pachini ponbomlo. Ning arong chipilonang, ilitum akhei along non pusitame choklim mati. Nanglitum non abang ke main gate along abang ke la don bilo lahelo. Ajo abang la mesen non abang ke samne di. Abang ke neli phi abang ke tovar lo. Mesen lo mane ajo abang light turi tur bang pa di, lasi Karbi alir cham pon hepik le Karbi Taralangso adim lang, la mesen lo. Bang renti non don marli dong, pini abang ke nini angdeng lo pusitame, non nithom dolang. Alir cham chipidun lonang ilitum ta. Jo, langmepik anlo. Arleng ta dopikpo non nomso pen ate. Non pusitame dopik anlo jo. Arleng kangsam apor pusitame. Don marli atum non abang ke Hemphu Mukrang achatai along si dolo jo. Hemphu Mukrang mate rong ketong lo. Pini si rong ketong lo. Sitame neli abang phone detlo. Arleng kangsam si nangle rong ma hedi. Jo. Lapen ke non abang ke Singmirjeng achatai along pusitame competition le abang ke chengbomlo. Jo. Ilitum le person nang chetonglo. Hello. Baka, baka, baka. Damsai. Damsai. Ala Nangliphan le chini bompo. Nanglitum ta YouTube along theklong lo. Nangliphan ta chetong long. Arje mepik dei. Dei, dei, tang chero. Pakka bo kedo. Pakka, pakka, pakka. Dei. Oh, pining abang prekjak lo. I love Taralangso pusitame bipon lo jo. Ajo langmepik ladak ta. Jo.